Iti daytoy na santuan a misa, intayo danggayan, dagiti kakabsat tayo. Idauluan na tayo, dagiti kakabsat tayo, iti klasarto. Tigimong ti kalangkwasan, anggid ken mabayag, ken kakabsat akaming ti PNP ken BFP. Kakabsat at datayon iti may kapat a misa novena, para iti panagsagsaga tayo, iti panangrambak tayo, ti panagfiesta, ti patron ken katalek tayo, ni Apo San Jose, esposo ni Maria. Tumakder tayo. Venikan tami, panagyaman mi tanadanon, panagpiesta mi. Itinaganti Ama, kiti Anak, kiti Espiritu Santo. Amen. Ti grasya ni Apo Jesu Kristo, ken tayat ti Dios nga Ama tayo, ken ti panakyarano ti Espiritu Santo ti adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. May kapat nga aldaw, ti intayo panagsagsagana, kadadamit nga wisen na tayo ti Apo, tapno intayo masideg ken umararaw ken kuana. Ti agtuktok, may lukato, ti agdawat maitedto. Bigbigan tayo karon nga muna, dagiti basbasol tayo, tapno may karitay kadagiti misteryo ti panakaisalakan. Agkon pasarak iti Dios sa manakabalin amin, ken kadakayong met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko launay, isong agpagpakaasya ken Santa Maria, nanayon na Birhen, kadagiti amin angeles ken sa santos, ken kadakayong met kakabsat, tay kakaasidak kumay, iti Apo tayo, adios. Kasana tayo kumati man nakabalin na Dios, pakawanin na dagiti basbasol tayo, ipan na tayo tibiyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, when na po mga sika. Kumararag tayo,
Tulungan na kam kadapo tapno dagiti nalinteg, ti pampanunuten ken aramiden mi, no saan na kam apinarswaan kam kuma, ipay mo kumangarud tagbiag kami kas mayan nurot ti pagayatam, dapo ken na po mi Yesu Kristo nga anak mo ket Dios, isa makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Titimpuyog te Espiritu Santo, Dios ngagnanayon ngawan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Esther. Kastaunay ti panakariribok ni Esther nga imawag ti Apo. Nagkararag iti Apo a Diyos ti Israel. Apo kenarik si kalaeng ti Diyos. Agmay saak ketawanen ti sabali a pagkamangak nudilaeng sika. Tulungan nak, dumtengen ti panangipustak iti biyag ko. Uapo, ubingak pa idi bagakanyak ti pamilya nagtaudak, no kasano ti panangpilim iti Israel, kadag iti amin na pagilyan. Ken no kasano ti ununana at tiyempo, ngayon lasin mo dagiti amami nga agbali na tattaom iti agnanayon. Tinungpal mo ti amin na karim kadakwada. Laglagipen na kami uapo. Umay ka kada kami iti dayto at tiyempo ti riribok. Ikanak ti tured pakinakem. Ari ti amin na di Diyosen, ken mangituray iti amin na panakabalin dito'y daga. Ibagam ti umno sa wek, intun dumatagak ken ni Serses, dayta narungsot alyon. Baliwam ti panunot na tapnuguraen na ni Haman, ket dadaelen na agraman dagiti kinakumplot na. Umay na kami isalakan uapo, tulungan nak. Agmay saak ket awanen ti sabali a pagkamangak, nudilaeng sika. Ti sao ti Apo. Impangagnak idi imawagak ken ka o Apo. Inpangagnak idi mawagak ken ka uapo. Agyamanak ken ka o Apo iti amin na pusok. Kantaan ka ti pagdaydayaw iti saklang dagiti di Diyosen. Agrukbabak iti sangwanan tinasantuan at templom. Impangagnak idi mawagak ken ka uapo. Agdaydayawak itinagan mo, gapu iti kinamanagayat mo, ken kinapudnom. Da impakitam anaturay tinagan mo, ken dagiti bilin mo. Impangagnak idi imawagak ken ka. Inpangagnak idi mawagak ken ka uapo. Sangwem dagiti makapungtod akabusor ko, ket isalakan nak babaen ti panakabalin mo. Uapo, aramidem amin ngayon karim, amay paay kanyak. Agnanayon ti di agbalbaliw ngayat mo, ilipas mo tinrugim nga aramin. Impangagnak idi mawagak ken ka uapo. Siraragsan awaten tay anak maniti ayan na isu tibag nagtibyan ti saong ti Diyos Apo suruten tay asipupunong iso tibagnos tayo idalan ti kinaput ti Apo ti adda kada kayo Kasta kumamit ken ka. daytoy sa maganad na daw tinasantuan ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka uapo.
Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, nagdawat kayo ket maikan kayto, nagsapul kayo ket makabirok kayto, agtugtog kayo ket may lukat to tiruangan kada kayo. Dati amin ngagdawat maikan, ti agsapul makabirok, ti agtugtog may lukat to ken kuana tiruangan. Sa sino kada kayo nga ama ti mangted ti bato ti anak na no dumawat ti tinapay, wenno ikan na aya ti uleg no dumawat ti ikan. Duda kayo idinto adakes kayo, amuyo ti mangted ti naimbag kadagiti anak yo. Dito ket adadan ti panangted ni amayo sa dilangit, itinaimbag kadagiti agdawat ken kuana. Aramiden yo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. Kada ito ti kay papanan ti linteg ken ti panusuro dagiti propeta. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paayken ka, O Kristo. Ibag nga rabi tayo kakabsat. Good evening. Pasensya kayo ni Malisak. Nakalingid ka no jay CCTV. Jay camera tayo para ti live streaming tayo. So nga dito iti pagyanak. Sino ti nakakumpleto kada kayong tupat ngal daw? Ni, basit lang ti may salakan. At tinubena, segon ti panang ilawlawag kanon niya puro pwede siyam ngal daw. No first time yo, amok nga do ti first time na ti may, ti awag na di jay ke 1 na, hanga nobena, 1 na. No namindua ka mo, 2 na. 2 na. No namilaw, 3 na. Okay? Ngam na ba kompleto yo ti nobena, na kompleto yo ti panagsagana ti piyesta. No man pa'y ti kasta, welcome kadagiti damdamo na ti umay, tapno adati kadwaming agdaydayaw, ken mangipakita ti kinaimbag ni Apo Dios. Amen? So, maruno kakabsat, 2 days ago, sinuruan na tayo ni Apo Jesus nga agkararag. Nyatin suro na, nakaturog dansa. Nyatin suro na kakararag, mami, dahil kahit nangasawen, dahil ti maysa kadagiti kang runaan, kapatgan, nga kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nga tinakita tayo di jay, panang bigbig ken ni Apo Dios, panagdawat iti kasapulan ti inaldaw, panagdawat ti pamakawan, ken kang runan na unay, panagdawat tayo ti panakayadayo tayo, ken ni Satanas. Ayay ti ramen, dahil nga kararag. Kaya di tayo tultuloy na manen nga isuro na kada tayo kakabsat ti panagkararag. Agkatok ka, may lukat taw. Agdawat ka, maited taw. Sino kada kayo nakapadasen nga dimawat kat na ited kada kayo jay daw dawatan nyo ti kararag. Nagadaw, taltalaw. Taltalo pala ang kinasumbatan ti kararag na. Siya kinaldaw nga masumbatan ti kararag ko. Anya kararag ko, sakbay nga maturugak, Apo makaringak, stuka di no bigat. So every morning, makaringak, naksapa mo unay, no da dumaalauna alas 2, nakariingak kon. So nga kunak tumanin, Apo, iladlado mo itong ariingan nak. Ano na dumakat, kayat mo pa iti maturog, kaputay, nagdawat ka mat, ringan na ka, isa pa na mutla una yan. Mabalin nga kunana, Father, adamisam itata, agriing kan. Amen? So amin tayo, mabalin nga di tayo amo, ada dinawat tayo ket sinungbatan ti Apo. Ngayon, anya da iti kang runaan nakakabsat. Umuna, no agkararag tayo, masapul ti panagtalek. Pamati ken panagtalek ken ni Apo Dios. Pamati ken panagtalek ken ni Apo Dios. Dati may nga albaryo, may nga ili, nga dagi nariknada ti panagtikag. So kunani Apo Padi, into no iti makadanon ti malem, da kayo nga bumarangay, ing kayo agkararag gitaltalon, agrosaryo kayo, ngagpasyar gitaltalon. Inunana dito nga Padi. Ket idi makadano na ti may katlo, may kapatngal daw, nga panagkarkararag da, dati may nga ubing, nga nangitugot ti payong na, kuna dagatay manaman, ken kuana, ni apay ngagpayong ka, nakainini tatay, adaya ti ulep,
tapno agtudo kunada. Midi makadanon dati katingaan di kararagda nagtudo nakapigpigsa may salang tinakalasat iti tudo dayjay ubing. Nyati kayat nasawen datay ubing at dati pa nagtalek ken pamati na ken ni Apo Dios. Kay manaman kararagda nga kararag sandamot agtalek iti asi ni Apo Dios. Amen. So panagtalek tayo ken ni Apo Dios nga no agkararag tayo siguraduen tayo nga ipaay na kada tayo dayta nga daw-dawaten tayo. Imlaglagipen tayo kakabsat kas kinunana idi Martes sakbay nga nagkararag tayo amon ti Dios ti kasapulan tayo. So nga babalin nga dayjay kararag tayo ket saan nga isu ti sumangbay. Babalin nga di kararag tayo ket saan na masungbatan. Ngem gaputa mo ti Dios ti kang runana kasapulan tayo at adamet nga ipaay na dayjay pagayatan na kada tayo. Basta ti maysa nga gayem ko iso na ket nangala itilo lawyer daksanggasat ta maminanon nga napan nag-exam di met lang makapasan. Di met lang makapasan. Kararag ko na diak met lang makapasan iti examen. Tunggal tinawen dayta hanak met lang makapasan. Gangganin talikudanan ni Apo Dios. Ngem kinunatay nubya na agkararag kalata tamabalin nga dati pagayatan ti Dios ken ka. Saan nga nang kapasang a lawyer ngem pinadas natin nagnegosyo ket di nagnegosyo di jay gayam ti pagayatan ni Apo Dios ken kuana tay suna ket bimmaknang saan nga di kinaabugado na no di ket di bimmaknang gapud di negosyo nga daken kuana. Amen. Tumabalin nga agdawat tayo maited dayjay kadaw-dawaten tayo ngem mabalin met nga saan ngem addati ited ti Apo nga dada nga kasapulan tayo. So kaya pa nagtalik tayo ken kuana nagdawat tayo masapol nga ti dawaten tayo saan nga di pagayatan tayo no di ket tay pagayatan ti Dios kada tayo. May katlo susuruan tayo met ati agyaman susuruan tayo met agsubli ken ni Apo Dios nga agyaman ken kuana. Iti lasod ti 20 nga tawen nga kinapadi kon no adda iti board exam nakadado ti umasideg Father kararagan nakman blessan nakman wano saan dagiti daddo mapader blessan man ti lapis ko ken papel ko. So nga kanayo nakmet nga kunak kanya dape nga lapis ken papel ti blesak apa isudayati agpanunot data lapis ken papel saan sika. Iti kinaado dagiting karkararagak nga nagboard exam at dapat di may nga gundaway inawis dak dayjay panagsagsagana dagiti review ti criminology nagaduda idi nakitak dayjay resulta nagaduda nakapasa ngem daksanggasat awan pay nagsubli nga nagyaman. So iti lasod 20 nga tawen ko nga padi dualaeng ti talaga nga napadasa ka nagyaman kaniya nga nakapasa ti board exam na dua nga CPA dayjay maysa jak pay malagipen ngem may nagikararang ta expectarek nga din tumot lang agsublin ngem nagsubli Father kunana agyaman nak kunakmet ken kuana agyaman ka ken Apo Dios ngem agyaman nak laptaken ka Father ta ingkararagan nak ti higasat ko met nga nangikararag ken kuana adapay gayam stipend na. So nagbayat gayam niya ti panagyaman ken ni Apo Dios no kasjay nga intayo makaawat iti bendisyon ken grasya na agsubli tayo ken kuana malagip tayo pa di nga pulong nga danti kukutel nga pulo da ngem may sati nagsubli kadakwada nga nagyaman iti Apo. So nga santay nga liplipatan dayjay antay nga kararag no saan tay met nga diamuti agyaman. So kay tultuloy tayo kakabsat ti agdawat iti asi ti Apo ken nagbayat pay daytoy karit na kada tayo. Ada ti karit na kada tayo agdawat tayo ti Apo ammo tayo met nga
isubad iti padat tayo nga tao, daytoy nga panagdawat tayo ken kuana. Inaldaw kakabsat, every time that we pray the Our Father, agkarkararag tayo ti kasapulan tayo ti inaldaw. No, diyak amo ano may kabesa yo, sayon samula may kabesa, daytoy amamin no kantaan tayo. Tanulad dumakad hantay nga mamono sikaman, sulom man ti agkararag, iti amami, nagiti daduma agngata-ngata, nalipata mutin Father, kung nada pa'y dagiti daduma. So nga santay nga liplipatan kakabsat, ti kanayon a panagdawat tayo iti Apo. Kas kinunana, san kay nga mabannog, persistent prayer. Inusar na nga ron, dati may isa nga judge ken ti balo, nga dahi balo, kayat na nga maaprubaran, dahi kaso na, kayat na nga mangabak di kaso na, agsubli-subli ti judge, kuna na uray no dakes day nga judge, denggen nanto, ta santong agpatingga day nga balo. Hasta ni Apo Diyos kakabsat, no hantayong agpatingga, nga agkararag ken agdawat ken kuana. Ngem santayo nga liplipatan, akas kinunaktatay, ta iba-imbagana ti banghelyo tayo, no ti amayo sa dilangit kit mangted pay kada kayo. Ya mangted tayo met iti pada tayo nga tao. The golden rule, iti imbagana ditoy, aramiden nyo kadagiti tattao, ti kayatyo nga aramiden damet kada kayo. The golden rule, to help one another. Dito'y kumangarod, titultuloy tayo nga ibiyag. Nagdawat tayo ti Apo, rumboing ment nga tumulong tayo, iti pada tayo nga tao. Amen. Tumakder tayo, kararag as sa pasap, kinuna ni Apo Jesus nga dawat tayo ti kinaimbag ti Ama sa dilangit, anapnuan ti talek, saan na panakabannog, ken panagyaman nga panagyaman tayo kadagiti agdi agsarday nga kiddaw tayo ken kuana. Kuna tayo Apo denggen nakam kadi. Agpaay ken ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo, papadi ken amin nga magipagserbi iti simbaan, tayo tapno kanayon a makapudno da, iti bokasyon da nga mangiwaragawag, ken mangsaksi ti ebanghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Opo, Agpaay kadagiti agtatrabaho, iti gobyerno, ken kadagiti na duma-duma a pribado a sektor, ti kagimungan tabayat, ti panangikaedda ng agtrabaho, di da kumamalipatan, ti pagrebanganda, nga agyaman ken agdayaw iti Diyos, babaen ti rambak na santuan a misa, kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kada tayo tapno si kikired tay at tumakder, iti baet dagiti alon ti panagsagaba, ken panagrigat, ket agbalintay a senyal ti kapya, ken namnama dagiti kakabsat tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na magipaspaset, ditoy a parokya tagtultuloy ti rekta, ken kinamanagparaborda a suportaran dagiti programa pastoral ken proyekto ti simbaan. Bendisyonan ken pagasatem kadi dagiti pamilyada ken dagiti trabaho da. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin a pimusayen, nga ipatpateg tayo iti biag, tababaen ti barat ti ayat ti Diyos, magunod da kumantikal kalikakumanda, asumaklang iti matang ti Diyos, ket magipagtaengdan ken kuana nga awan inggana. Kumararag tayo iti Apo. Iraman tayo met dagiti sponsoring group, iti daytoy ang misa tayo, nanangruna dagiti agsaserbi ti Philippine National Police, ti BFP, Bureau of Fire Protection, ken kastamet ti
stamet ti cluster 2 ti Santa Monica. Kumararag tayo ti Apo. Ama sa dilangit, ited mo dagiti na imbagabanag, kadagiti agdawat ken ka, sapay kumatag kamang kami ken ka kadagiti kanito a panagkasapulan, ken kang runan na unay, agyaman kami, ket idaydayo da kanto, iti agnanayon, ngawan tingganan. Daton mi ketawatem ida, sapay kumatamay kari, amay daton tirabaw ti altanan, daytoy atinap Kamararag tayo, kakabsat at nagitoy nga daton tayo, makayayo ti Dios sa manakabali namin. Ti Apo awaten na kumaday toya daton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryahan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo denggem kad ti ilim ngagpakpakaasiken ka, ket dawatem dagiti daton mi, ken kasapay apagpulangem dagiti puso mi ken ka, gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo ti agda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itagayo dagita puspusoyo. Adadan as itatag-ay ti Apo. Nagyaman tay ti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno na Apo a may kariket trombeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, kada kami ti amin at sempo ken diso, agyaman kam ken kaapo no santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios, takinayat mo agyaman kam ken ka, babenti pa ng parparit mi ti bagimi, tapno materred ti kinatangsit mi, ken kastapay a manayunan ti lumus mi ti marigatan, ket dayta kinaman ang asim tituladen mi, anansata makidanggay kami kadagiti di mabilbilang nga anghel, ket itantanok da ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos,
dagiti amin napaswa, ti langit ken daga, napno day ti pakay day dayawam, Hosana ti kangatuan, madaydayaw, may tinagan ti Apo, Hosana ti kangatuan. Puno na Apo abig ka kinasanto ket sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawate mi nga rod ngi pay mo te espiritu mang pasanto kadagiti adaton. Tapno pagbalinem kedi pay mo ida kada kami. Abagi ken dara ni Apo mi a Heso Kristo. Idisak bay yawat na si ayat ti bagi na tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted ka dagiti disipulo na ket kinanana, alayan niyo ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, kisama yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa ng rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted ka dagiti disipulo na ket kinunana, alayan niyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak. Darat ti baruken, nagdanayon na tulag, isamay boyat to, amay pay kada kayo, ken kadagiti aduat at tao, tapno mapakawan nagiti basbasol. Aramiden niyo daytoy pangilaglagi piyo kanya. Ti misteryo ti pamati, babayan ti krus mo ken in kapanagungan, nakamin salakan, sikat manubot ti sangal. Tingarodapo pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Igyaman kam ken ka, taimpay mo may kari kami nga dalito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawate mi Apo, tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaisaen na kam kumati Espiritu Santo, laglagipem kadapo ti iglesyam anay saknap ti sangalubungan, parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco Santo Papa mi, marlungar subispo mi ken dagiti amin a papadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat mi amat maturo gasina na may ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem ka di iti sidong taranyag mo, apakakitan daken ka iti rupan rupa. Dawate mi Apo, tay pay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma may kari kamamin ti agnanayo na biyag, ket makiranod kam to, ginigasata na Birhen Maria ang hinati Diyos, San Jose, nagasat nga esposo na, kadagiti apostol, ken kadagiti sa santo, suda nakapuno nagserbi ken kan dito'y daga, makikad kadwa kam tu kadmet kadakwada, amang itantanok, ken mangidaydayo ken ka, gapu ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, titimpuyog te Espiritu Santo, iroknoy mikan ka man nakabalin nga ma. Iti amin na dayaw ken gloria, tegnanayon nga awan ti inggana. Datayon na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, nadalan kadagiti na Diyosa na panusuro, intayo kararagen timpa insuro ni Jesus kadatayo. Amami nga adat sa dilangin, madaydayaw kumam, tinagan mo, dumteng kumam, ti pagaryam, matumpal kumam, tinakem mo,
dito'y dagaakas sa dilangin. When dito'y dagaakas sa dilangin. Idem kadakam, iti aldaw dito'y, ti kanen mi iti, patinayon na aldaw, pakawanem dagiti, basul mi, rakas metiti pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di na kamet baybayan nga umanukon, iti sulisong isalakan nakam, iti dakers. Dawatem mi ken kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Idem kada siayak ti kapya kadagiti aldaw mi. Babaen ti panulong tapan ng asim kada kami. Kanayon kumalaing iti basol may lisi kami ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namayan mi ken ti ay ni Jesu-Kristo nang isalakan kada kami. Kakukwam ti turay. Wapo mi Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapu kanyak tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti kitaem, udikit ti pamati ti iglesia, kit kas mayanurot ti pagayatam, ipay mo kada si asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, sikang agbiag kenagari, ti agdanayon ngawan ti inggana. Kapya ti apu kang kanayon kumang adda kada kayo. Ipay tayo daytoy nga kapya ti tumunggal maysa. Peace be with you. Kapya kada kayanan. Cordero ti Dios sa mangikat basbasul ti lubong. Apo mga sikam. Cordero ti Dios sa mangikat basbasul ti lubong. Apo mga sikam. Cordero ti Dios sa mangikat basbasul ti lubong. Idem kadakam ti kapyan. Ti Cordero ti Diyos, si may kat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana.
Second collection tayo, Apo. May sa apamati, may sa anam-naman, timpuyog dalyas at awagas. Intay agkay kaysa, amang ikanta, ti ayat ti Diyos, namdoman. May sa abamat, may sa apanaman, impuyog dalyas at nawagas. Intay agkay kaysa, amang ikanta, ti ayat ti Diyos ket di may dumduman. May sa nga agkidis, may sa nga Nueva Segovia. Kumararag tayo, ipay mo kadi, o Apo a Diyos mi, tatinasantuan unay sakramento ng inted mo, amang patalged ti panakaisalakan mi, agserbi at tulong mi, dito'y agdama abiyag, ken kastapay ti biyag amasakbayan, gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Nagyaman tugaw tayo kakabsat, nagyaman tayo, di tayo matamo tinagnaganda. Nagyaman tayo kakabsat, dagiti nang idaulo ti rambak misa tayo. Ngayon dauluan ti Cluster 2, Santa Monica, ti Philippine National Police, ngayon dauluan ti panagdaton ni Police Captain Daniel Albiar, ken ti Kadwana, Police Officer 3, Tender Ramos. Palakpakan tayo kakabsat. Jack amo no adda dagiti BFP tayo, adda representative ti BFP Apo. Kagyaman tayo met kadakwada, mabalin nga dapakaseknan dayti-dayti nga aldaw. So thank you, kada kayo amin, imbado tayo, di kalman, basit kami, tanatuduan da. Pati acolyte natuduan, awan pulos acolyte di kalman. So nga ti pekto na di kalman, kaputa basit tayo, basit met ti parabor. So ti collection tayo di kalman ke 2,862, ti para ti first collection kadagiti pakasek nanti parokya 1,912, para ti piyesta tayo 950 kanen ti may nga tao. Okay, so thank you Apo. Into no bigat, March 14, Gimong San Roque, Barangay Officials ken Catholic Women's League. Dagiti ti mangidaulo into no bigat. Thank you. Tumakder tayo, ti Apo, ti adda kada kayo. Sa kumamit, ken ka. Di siya nakay kumatiman na kabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Pasan ti misa, intayon, tayat ken kapya ti Apo.
Agyaman tay ti Diyos. Jose anapili. O Jesus, tinagtagi binapaspasan niyo basit. Amin na makita kasda ng iwaw. Esposo ni Maria.